Gwasanaethau gofal a chymorth I bobl yng Ngogledd Cymru. Pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd. Y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y 6 cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Buom yn edrych ar plant a phobl ifanc, pobl hŷn, iechyd ac anabledd corfforol, anabledd dysgu, iechyd meddwl, gofalwyr, trais yn erbyn merched, camdrin domestig a chamdrin rhywiol, pobl yn y carchar, pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd, pobl digartref, pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Byddwn ni'n helpu I ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus I wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn helpu ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau mwyn sicrhau bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sydd wedi cysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl ddylai ddigwydd ar gyfer pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd. Mae'r lluoedd yn golygu y fyddin, llynges neu'r llu awyr. Mae pobl sydd wedi bod yn y lluoedd yn cael ei galw yn cyn-filwyr. Roedd tua 51,000 o cyn-filwyr yng Ngogledd Cymru. Dylai pob gwasanaeth weithio efo'i gilydd I atal cyn-filwyr fod yn unig a rhoi cymorth iddynt fyw yn annibynnol, bod gyda staff sydd yn deall sut I weithio efo cyn-filwyr, dweud wrth cyn-filwyr lle maen nhw'n medru cael cymorth a gofal o ansawdd da, rhoi cymorth iawn I cyn-filwyr yn enwedig ar gyfer eu iechyd meddwl, cefnogi cyn-filwyr I wirfoddoli I helpu iddynt gael swydd, darganfod pa gefnogaeth mae cyn-filwyr sydd yn ofalwyr angen. Sut I gysylltu gyda ni? Galwch Sarah Bartlett ar 01824 712 432 neu e-bostiwch sarah.bartlett@denbighshire.gov.uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd ar safon Easy Read Ewropeaidd. Gyda diolch I grwpiau hunan-eiriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunan-eiriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni ellir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics